הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת תענית, דף כ"ו, הייבט אן א פרישע פרק, פרק רביעי. זאגט די הייליגע משנה בשלושה פרקים בשנה דריי מאל א יאר, כהנים נושאים את כפיהם הייבן זיי אויף זייערע הענט, טייטש ברכת כהנים צו בענטשן, ארבע פעמים ביום פיר מאל א טאג, ביי שחרית און ביי מוסף, און ביי מנחה און ביי תפילת נעילה, בנעילת שערים. ווען זענען די דריי צייטן וואס די כהנים דוכענען פיר מאל א טאג? דאס איז בתעניות, און דאס איז אויכעט במעמדיות, און דאס איז אויכעט ביום הכיפורים. און די משנה גייט זיך גלייך שטעלן אויף די ענין פון מעמדיות, אלו הן מעמדיות. שטייט אין די תורה צו את בני ישראל ואמרת אליהם את קרבני לחמי לאשי, איז דאך משמע פון די פסוק אז די חיוב פון די קרבן תודה, קרבן תמיד דארף דאך זיין אויף גאנץ כלל ישראל בשותפות, איז דאך לכאורה שווער וכי היאך קרבנו של אדם קרב והוא אינו עומד על גביו, די תורה זאגט דאך אז מען זאל מאכן די קרבן, ס'איז דאך נישטא קיין פלאץ פאר גאנץ כלל ישראל אין די עזרה, אלא מאי התקינו נביאים ראשונים, די הייליגע שמואל הנביא און דוד המלך האבן מתקן געווען עשרים וארבעה משמרות, 24 גרופעס פון כהנים און פון לוויים, וואס יעדע וואך קומט א צווייטע גרופע טוהן די עבודה, און על כל משמר ומשמר איז געווען א מעמד אין ירושלים פון כהנים און פון של לוויים ושל ישראלים, וואס זיי זענען געווען געשטעלט צו שטיין אין בשליחות כלל ישראל, און הגיע זמן המשמר לעלות, ווען ס'קומט די צייט פון די משמר לעלות, איז כהנים און לוויים עולים לירושלים גייען ארויף צו ירושלים, די כהנים גייען טוהן די עבודה און די לוויים גייען זינגען. שירות ותשבחות, וישראל שבאותו משמר, מתכנסין לעריהם, גייען זיי קומען זיך צוזאם אין בית מדרש דארט און זיי ליינען וקוראים במעשה בראשית. וואס ליינט מען? ביום הראשון די ערשטע טאג פון די אנשי מעמד ליינט מען פון בראשית פסוק א' ביז פסוק ו', ביז יהי רקיע. מאנטאג הייבן זיי אן פון יהי רקיע ביז יקוו המים, בשלישי ליינען זיי פון יקוו המים ביז ויהי מאורות, ברביעי מיטוואך פון יהי מאורות ביז וישרצו המים, בחמישי פון וישרצו המים ביז ותוצא הארץ, און בשישי פרייטאג ותוצא הארץ ויכלו השמים. אזוי ליינט מען א גאנצע וואך די מעמדות. פרשה גדולה. קורין אותה בשניים, ווען ס'איז א פרשה גדולה רופט מען אויס צוויי מענטשן, והקטנה, דעמאלטס רופט מען אויס נאר א יחיד. זאגט די משנה בשחרית ובמוסף, דעמאלטס טוט מען די זאך, דעמאלטס ליינט מען מיטן ספר תורה, אבער במנחה קומט מען נאר וקורין על פה, במנחה נכנסין קומען זיי אין בית מדרש וקורין זיי ליינען די מעשה בראשית בעל פה, כקורין את שמע, אזוי ווי, אה, וועסטו פרעגן, מ'טאר דאך נישט ליינען תורה שבכתב אויסווענדיג, אזוי ווי תורה שבע, אזוי ווי קריאת שמע מעג מען זאגן אויסווענדיג זאכן וואס איז רגיל, קען מען דאס אויך, ערב שבת במנחה לא היו נכנסין, איז מען זיך נישט צוזאמגעקומען מפני כבוד השבת. גייט די משנה יעצט אויסרעכענען. גייט די משנה יעצט אויסרעכענען. גייט די משנה אויסרעכענען. נען שפעטער. איז כל יום שיש בו הלל, אויב אויב איז א טאג וואס מ'זאגט גאנץ הלל, איז מאכט מען נישט קיין מעמדות בשחרית, ווייל ס'איז נישטא קיין צייט, מ'קען נישט סתם אויפהאלטן מענטשן דאס מיט דאס מיט דאס, אדער דאס, אדער מעמדות אדער הלל. א טאג וואס איז דא קרבן מוסף, מאכט מען נישט קיין מעמדות ביי נעילה. יא, זיכער נישט ביי מנחה, ווייל באלד מ'איז ביזי מיט די מיט די קרבנות, נישטא קיין צייט. אויב איז א טאג וואס איז דא קרבן עצים, די איינע פון די טעג די ימים טובים וואס איז דאך געווען ביי די צווייטע בית המקדש איז נישט געווען קיין האלץ צו מאכן די קרבנות, זענען געקומען משפחות און זיי האבן מנדב געווען האלץ, איז געבליבן שוין געוויסע טעג וואס מען וועט שוין זען, די משנה גייט שוין אויסרעכענען געוויסע טעג וואס פאר זייערע משפחות איז געווען אזויווי א יום טוב, קרבן עצים. איז אויב איז אויב איז א קרבן עצים איז נישטא קיין איז א מחלוקת. איז רבי עקיבא האלט אין מעמד במנחה דברי רבי עקיבא, נישטא קיין מעמדות ביי מנחה, ווייל קרבן עצים איז מען מקריב פאר מנחה. אבער ביי מנחה, אבער נישט ביי נעילה, אמר לו בן עזאי כך היה רבי יהושע שונה, קרבן מוסף, אויב איז דא א קרבן מוסף איז נישטא קיין מעמדות ביי מנחה, אבער ביי נעילה יא, קרבן עצים, אין בנעילה, אבער ביי מנחה יא, חזר רבי עקיבא להיות שונה כבן עזאי, מ'וועט זעהן שפעטער אין די גמרא מער באריכות די טעמים. לאמיר טאקע זעהן די צייטן, זמן עצי כהנים והעם, תשעה. ניין טעג אין יאר איז, ניין טעג אין יאר איז דא וואס איז א צייט וואס כהנים און אויך ישראלים ברענגען, א' ניסן איז משפחת ארח בן יהודה פון שבט יהודה, כ' תמוז איז די צייט פון דוד המלך'ס משפחה בני דוד בן יהודה, ה' אב בני פרעוש בן יהודה, ז' אב בני יונדב בן רכב, י' אב איז בני סנאה בן בנימין, ט"ו אב, חמשה עשר באב, איז בני זתוא בן יהודה, און ועמהם כהנים און לוויים וכל מי שטעה בשבטו. לאמיר זאגן א מענטש, איך שטאם פון איינע פון די משפחות, איך ווייס אבער נישט, איך ווייס אבער נישט פון וואסערע משפחה איך שטאם, ובני גונבי אלו ובני קוצי קציעות, נאכדעם כ' אב איז בני פחת מואב בן יהודה, און כ' אלול בני עדין בן יהודה, און א' טבת האבן נאכאמאל בני פרעוש בן יהודה, ה' אב האבן שוין האבן שוין געהאט איינמאל בני פרעוש בן יהודה. דאס איז די ניין צייטן קומט אויס א' טבת געפאלט דאך אלס חנוכה, יא זונטאג איז געווען א' טבת, און א' טבת איז א איז א איז א איז פרעוש בן יהודה קרבן עצים, פלאס אז ס'איז חנוכה איז דא הלל, איז לא היה בו מעמד ווייל שהיה בו הלל, יא, און ס'איז אויכעט ראש חודש טבת איז דאך דא קרבן מוסף, איז דאך אויכעט קרבן עצים, קומט אויס ס'איז נישט דא ביי שחרית אלס הלל, און ס'איז נישט דא ביי ביי מוסף ביי מנחה אלס אלס ראש חודש, און ס'איז נישט דא קרבן ביי נעילה קרבן עצים. אגב, כ'הער נישט? הא? ניין, ביי תענית איז דא נעילה. איז חמשה דברים אירעו את אבותינו בשבעה עשר בתמוז. אגב אז מ'רעדט שוין פון פאסטן, אין מסכת תענית וועגן אז ס'רעגנט נישט פאסט מען, וועט מען שוין אויך האבן נאך געוויסע צרות ווען מ'פאסט. חמשה דברים איז געשען שבעה עשר בתמוז וחמשה בתשעה באב. בשבעה עשר בתמוז דף כ"ו עמוד ב' נשתברו הלוחות. אוי, משה רבינו איז אראפגעקומען פון בארג סיני, געזען די עגל האט ער צובראכן די לוחות, ובטל התמיד. ס'איז בטל געווארן די קרבן התמיד און מ'האט אויפגעבראכן ירושלים דורך די רוימים ביים חורבן בית שני. ושרף אפוסטמוס את התורה, אפוסטמוס האט פארברענט די הייליגע תורה והעמיד צלם בהיכל, מען האט אריינגעשטעלט, מנשה האט אריינגעשטעלט א צלם אין היכל. די פינף שרעקעדיגע זאכן איז געשען שבעה עשר בתמוז. תשעה באב איז נגזר על אבותינו שלא יכנסו לארץ דור המדבר, ביי די חטא פון די מרגלים האט די אייבערשטער שוין געשוואוירן אז די אידן גייען נישט אריינגיין אין ארץ ישראל, וחרב הבית בראשונה ובשניה, ביידע וואס ביידע בתי מקדשים זענען פארברענט געווארן תשעה באב ונלכדה ביתר, די רוימים האבן איינגענומען ביתר, א גרויסע שטאט זאגט רש"י עיר גדולה והיו ישראל דרים בה, און ונחרשה העיר, און גאנץ ירושלים איז געווארן אויס אויסגעאקערט. גייט די משנה אביסל רעדן פון די הלכות פון די הלכות פון תשעה באב, משנכנס אב, אז חודש אב קומט אריין, ממעטין בשמחה, איז מען ממעט בשמחה. די שבת, די וואך, שחל תשעה באב להיות בתוכו, אסור מלספר טאר מען זיך נישט שערן און מלכבס פון וואשן, אבער דאנערשטאג מעג מען מפני כבוד השבת. ס'הייסט לאמיר זאגן תשעה באב געפאלט פרייטאג, אין אונזער לוח קען עס נישט אויסגעפאלן, לאמיר זאגן תשעה באב געפאלט פרייטאג, מעג מען חמישי בשבת זיך יא וואשן לכבוד שבת, מ'זאל האבן זויבערע קליידער. נאך הלכה, ערב תשעה באב לא יאכל אדם שני תבשילין, ביי די סעודה המפסקת טאר מען נישט עסן אין די איין סעודה צוויי געקאכטע זאכן. אונז עסן מיר אייער, איין געקאכטע זאך. לא יאכל בשר, עקסטער הלכה מ'טאר נישט עסן קיין פלייש, ולא ישתה יין. רבן שמעון גמליאל אומר, די עיקר איז ישנה. זאל מאכן אנדערש, רש"י זאגט בגמרא מפרש מ'וועט שוין זען די גמרא. רבי יהודה מחייב בכפיית המיטה, רבי יהודה זאגט מ'דארף צוזאמלייגן די בעטן, מ'זאל שלאפן אויף דער ערד. ולא הודו לו חכמים, די חכמים זאגן אז מ'קען יא שלאפן אויף א בעט. לאמיר נאר צוענדיגן די פרק מיט א פרייליכע זאך, אמר רבי שמעון בן גמליאל לא היו ימים טובים לישראל, נישט געווען אזעלכע שיינע טעג ביי אידן כחמישה עשר באב וכיום הכיפורים ווי די צוויי טעג, שבהם בנות ירושלים יוצאות בכלי לבן שאולים, אלע האבן געבארגט קליידער, מ'האט נישט געוואלט פארשעמען ווער ס'האט נישט, האט מען געמאכט אזא אזא תקנה יעדער בארגט, קיינער גייט נישט מיט קיין אייגענע קליידער, יעדער נעמט פון גמ"ח, און מ'האט געגעבן שיינע ווייסע קליידער שלא לבייש את מי שאין לו, כל הכלים אלע. קליידער וואס דו נעמסט פון גמ"ח טעונין טבילה דארף מען טובל'ן ווייל דו ווייסט דאך נישט ווער האט עס אנגעטון פארדעם, אפשר א פרוי א נידה איז געגאנגען מיט דעם. ובנות ירושלים און די מיידלעך פון ירושלים זענען געגאנגען יוצאות וחולות זיי האבן געטאנצן בכרמים אין די גערטנער. ומה היו אומרות וואס האבן זיי געזאגט? איז די שיינע מיידלעך פלעגן זאגן בחור שא נא עיניך הייב אויף דיינע אויגן וראה און קוק מה אתה בורר לך, קוק אויף די שיינקייט פון א מיידל. און די מיוחסות האבן געזאגט אל תתן עיניך ביום, קוק נישט אויף די שיינקייט, פארקערט תן עיניך במשפחה. שקר החן והבל היופי, אשה יראת השם היא תתהלל, תנו לה מפרי ידיה ויהללוה בשערים מעשיה. איז רבי שמעון גמליאל דרש'נט נאך רבי חייני אומר צאינה וראינה בנות ציון בימי שלמה עטרה שהטיר לאמה ביום חתונתה וביום שמחת לבו. מלך שלמה דאס גייט ארויף אויפן אייבערשטן מלך שהשלום שלו. אמו דאס איז כנסת ישראל. ביום חתונתו דאס איז מתן תורה, דאס איז יום כיפורים וואס די אייבערשטער האט געגעבן די לוחות ראשונות ביום שמחת לבו ביום בית המקדש שבנה מהרה בימינו. יעצט לאמיר צונעמען אביסל די משנה. ס'איז געשטאנען אין די משנה אז וואס? דריי מאל א יאר דוכנ'ט מען פיר מאל א טאג. סאו לכאורה איז משמע אז וואס? אז אין די דריי מאל דאווענט מען פיר תפילות. פרעגט די גמרא, תענית ומעמדות מי איכא מוסף? וואס זענען דריי מאל א יאר? האסט אויסגערעכנט פיר צייטן א טאג, תענית און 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 מעמדות יום כיפור, אבער תענית און מעמדות איז נישטא קיין מוסף, זאגט די גמרא חסורי מחסרא, ס'פעלט אביסל והכי קתני. מ'דארף אזוי זאגן פשט אין די משנה. דריי בשלושה פרקים, דריי מאל אין יאר כהנים נושאים את כפיהם, כל זמן שמתפללים, אלע תפילות זיי דאווענען. ווען? ווען? ביי שחרית און ביי מנחה און ביי נעילה. און אויך איז דא איינע פון די דריי צייטן יום כיפור, וואס איז דא ויש מהן וואס איז דא ארבע פעמים ביום שחרית מוסף מנחה נעילה שלש ואלו הן שלשה פרקים, תענית ומעמדות יום כיפורים. זאגט די גמרא אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, די הלכה אז די דריי צייטן דוכנ'ט מען יעדע תפילה דאס איז דברי ר' מאיר, אבל חכמים אומרים דווקא שחרית און מוסף יש בהן נשיאת כפיים, מען דוכנ'ט נאר ביי שחרית און מוסף, מנחה ונעילה אין בהם נשיאת כפיים. דעטס איט. מנחה און נעילה איז נישט דא. סאו די משנה איז שיטת ר' מאיר. מאן חכמים ווער איז שיטת חכמים? זאגט די גמרא דאס מוז זיין רבי יהודה היא. האלט מיט דתניא. לייג אוועק. גיי אריין אין חדר, דער רבי איז שוין דא. דתניא האט מען געלערנט שחרית און מוסף מנחה ונעילה כולן יש בהן נשיאת כפיים דברי ר' מאיר, דאס איז די שיטה פון די משנה. רבי יהודה אומר שחרית און מוסף יש בהן נשיאת כפיים, מנחה און נעילה אין בהן נשיאת כפיים. רבי יוסי מאכט א חילוק, נעילה יש בה, נשיאת כפיים מנחה אין בה נשיאת כפיים. גייט די גמרא וועלן פארשטיין קודם במאי פליגי, במאי קמיפלגי וואס קריגן זיי זיך ארום. ר' מאיר האלט, הער, פארוואס יעדן טאג איז נישט דא נחמן נתן קיין קיין נשיאת כפיים ביי מנחה? הא? הייסט ווי קומט אריין פאסטן? דוכענען האט מען נישט מיט פאסטן. יום טוב פאסט מען? פארוואס יעדן טאג ביי שחרית איז דא זאגט מען אלקינו ואלקי אבותינו בחרנו ברכה המושתתת בתורה יברכך און ביי מנחה זאגט מען עס נישט. ביי שמונה עשרה אדער אין ארץ ישראל מען דוכנ'ט יעדן טאג שחרית פארוואס א גאנץ יאר דוכנ'ט מען נישט ביי מנחה? ס'איז דאך א מצוה פון די תורה די אייבערשטער הייסט די כהנים דארפן דוכענען. פארוואס? ווייל ס'איז דא שיכרות. צופרי שחרית האט מען נאכנישט געגעסן. ביי מנחה איז דאך א צייט פון עסן. סאו האב איך מורא אז א כהן טאר דאך נישט טאר דאך נישט טון די עבודה ווען ער איז שיכור, משום שיכרות, יא? איז דאך די זעלבע, איז האידנא ליכא שיכרות. ווען ס'קומט א תענית אדער מעמדות אדער יום כיפור, אז מ'פאסט, האלט ר' מאיר קען מען דוכענען אלע תפילות. רבי יהודה סבר ניין, שחרית און מוסף דכל יומא לא שכיח שיכרות, א גאנץ יאר איז דאך ווען מען מאכט שחרית און מוסף איז נאכנישט קיין צייט פון שיכרות, ממילא לא גזרו בו רבנן מאכן די חכמים נישט קיין גזירה אז אפילו א טאג וואס מען פאסט, אבער מנחה און נעילה וואס א גאנץ יאר איז שכיח שיכרות, איז גזרו בו רבנן, די חכמים טראכטן אזוי, אויב מען אויב מען דוכנ'ען אין א טאג וואס מען פאסט, האב איך מורא מען וועט זיך קומען טועה זיין, מען וועט אויך קומען דוכענען אן אנדערע טאג. וואס? מען דוכנ'ט. מען דוכנ'ט שבת ביי מוסף. נישט אין חוץ לארץ, אבער ארץ ישראל דוכנ'ט מען. און דא זאגט מען אויך אלקינו ואלקי אבותינו, ברכנו בברכה המושתתת יברכך. אבער מנחה זאגט מען עס נישט, יא? די שאלה איז נאר, פארוואס רבי יוסי האלט מנחה, מנחה, מנחה נישט, און נעילה יא. רבי יוסי זאגט אזוי, מנחה דאיתא בכל יומא, מנחה דאווענט מען א גאנץ יאר, ממילא אויב וועסטו זאגן אז מען זאל דוכענען ביי מנחה, אויב וועסטו זאגן מען זאל דוכענען ביי מנחה, וועט מען זיך קומען טועה זיין, גזרו בה רבנן נעילה דליתא בכל יומא, לא גזרו בה רבנן. למעשה וויאזוי פסק'ען מיר אונז? אמר רב יהודה אמר רב הלכה כר' מאיר. מען פסק'נט אז ווען א טאג וואס מען פאסט אדער יום כיפור דוכנ'ט מען אלע תפילות. ר' יוחנן זאגט, נישט הלכה כר' מאיר, נהגו העם כר' מאיר. מען פירט זיך ווי ר' מאיר. רבא זאגט ניין, נישט נהגו, מנהג כר' מאיר. וואס איז די חילוק פון הלכה און נהגו און מנהג? מאן דאמר הלכה כר' מאיר, דרשינן ליה בפירקא, מורי ורבותי, די הלכה איז מען דוכנ'ט אלע תפילות, מען דרש'נט עס ביי דרשה. מאן דאמר מנהג, מדרש לא דרשינן, מען זאגט נישט ברבים הלכה כמותו, נאר איינער קומט דיר פרעגן, זאלסטו אים זאגן מורי ומורינן. און מאן דאמר נהגו, אויך אויב איינער קומט דיך פרעגן וועט מען אויך נישט גיין זאגן מען דוכנ'ט ביי מנחה, אז מען האט אזוי געטון, נו, נו. אורויי לא אמרינן ואי עביד עביד ולא מהדרינן ליה. ר' נחמן אמר, למעשה ר' נחמן זאגט, הלכה כר' יוסי, און די גמרא פירט אויס הלכה כר' יוסי. נו, איי וועסטו פרעגן, והאידנא, אז ר' יוסי האלט אז וואס? איר האלט מיט? וואס האלט רבי יוסי? אז ביי מנחה נישט? נו וואס טוט מען איצט ביי תענית ציבור? קומענדיגע וואך פאסט מען, ווייסטו? דינסטאג איז עשרה בטבת. נו, וועסטו זען, וועסטו גוט צולייגן קאפ, וועסטו הערן די בעל תפילה דוכנ'ט. פארוואס? פרעגט די גמרא והאידנא מאי טעמא פרשי כהני ידייהו במנחתא דתעניתא? דו זאגסט דאך אז מען דו זאגסט דאך מען פסק'נט ווי רבי יוסי. כיוון דבסמוך לשקיעת החמה קא פרשי. וויבאלד אוי מען דאווענט דאך ממש שפעט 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 איז כתפילת נעילה דמיא במילא איז כתפילת דוכנ'ט מען ביי מנחה. פרעגט די גמרא אבער קענסט אריין נאך סאו כולי עלמא מיהת שיכור אלע האלטן דעמאלטס קלאר אז שיכור איז אסור בנשיאת כפיים יא? מיט דעם דרייט זיך עס ארום. נו פרעגט די גמרא מנא הני מילי פון ווי לערן איך עס ארויס? אמר רבי יהושע בריה משמיה קבלה למה נסמכה פרשת כהן מברך לפרשת נזיר? לומר מה נזיר אסור ביין, אף כהן מברך אסור ביין. מתקיף לה אבוה דרבי זירא ואמרי לה ס'דא וואס זאגן אושעיא בר זבדא, נו אויב אזוי אי מה נזיר אסור בחרצן אף כהן מברך אסור בחרצן, זאגט ער א נייע זאך, א כהן וואס עסט טרויבן טאר נישט דוכענען, פונקט ווי א נזיר, נאר וואס דען ענטפערט די גמרא אמר רב יצחק שטייט אין פסוק לשרתו ולברך בשמו, מה משרת מותר בחרצן, פונקט ווי דער כהן וואס די וואס דינט די עבודה אין בית המקדש מעג עסן טרויבן, ער טאר נאר נישט טרינקען קיין אלקאהאל, אף כהן המברך מותר בחרצן. נו פרעגט די גמרא דווקא אזוי אי מה משרת בעל מום לא, אז דו מאכסט עס אז דו גלייכסט צו צו משרת, נו מאך אזוי פונקט ווי א כהן וואס האט א מום מעג טון די עבודה? ניין, זאל איך זאגן א כהן וואס טאר נישט דוכענען אויך נישט, אף כהן מברך בעל מום לא, אבער הא איתקש לנזיר, א נזיר גייט דאך האבן א מום. נו פרעגט די גמרא מאי חזית דאם אקש לקולא, אקיש לחומרא, וואס עפעס כאפסטו אן די היקש? ענטפערט די גמרא אסמכתא נינהו דאס קומט מדרבנן, ממילא גיי איך לקולא, ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. וואס דארפן די מלמדים חיזוק? וואס דארפן די מלמדים חיזוק? דארפן חיזוק? די מלמדים דארפן וויסן אזוי. זייער שווער צו זיין א מלמד, ווייל מען זעט נישט גלייך די פירות. מען זעט נישט גלייך די פירות. דו דארפסט גלייבן. נו, מען דארף גלייבן איז דאך א שווערע זאך, איך זע נישט. איך רעד צום קינד נאכאמאל, און איך רעד צו אים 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 נאכאמאל. ער הערט נישט. איי נעמט מען ארויס פון די כלים, איך גיי אים שוין אויך, גיי אים שוין געבן אזא ציפ, איך גיי אים שוין אויפהייבן ביי די, ביי די, ביי די באקן, איך גיי אים שוין אויפהייבן ביי די אויערן. אבער ס'איז אזוי ווי איינער, איינער פלאנצט, פלאנצט איין א קערל אין דער ערד, זעסט אז ס'וואקסט ארויס? יא, אבער איך ווייס, נעקסטעס יאר גייט ארויסקומען דא פירות. דארפן די מלמדים מורא'דיגע חיזוק, וויסן, יעדע ווארט וואס מ'רעדט צו קינדער, נישט מתוך כעס, נישט מתוך עצבים, נישט מיט נערוון, מען רעדט צו קינדער שיין, מען רעדט צו די קינדער פון די פרשה, מען רעדט צו די קינדער פונעם אייבערשטן, מען רעדט צו די קינדער פון די שיינקייט פון מצוות, ס'גייט אריין אין די קינדער, מען זעט עס נישט גלייך, רבי כץ, מען זעט עס נישט גלייך, אבער יעדע זאך וואס מען, מען דאווענט מיט די קינדער, מען קישט די מזוזה מיט די קינדער. מען קישט די הייליגע ציצית מיט די קינדער, דאס מאכט דאס מאכט זיי פאר ערליכע אידן, די אייבערשטער העלפן זאלסט האבן כח, הצלחה און סייעתא דשמיא.